Le Trachelospermum jasminoide, qu'on appelle plus couramment jasmin étoilé ou faux jasmin, est une magnifique plante grimpante. Vous aurez une floraison de très longue durée, très parfumée. Le feuillage est persistant. C'est une plante résistante aux maladies, insensible aux attaques des insectes. Elle supporte bien les embruns et résiste bien à la sécheresse. Bref, elle est bourrée de qualité. Un petit défaut toutefois, elle n'a pas une très grande résistance au froid. Dans tous les cas, plantez-la en plein soleil et à l'abri du vent. Et au nord de la Loire, il sera préférable de la rentrer sous la véranda pour l'hiver. Je vais la mettre dans l'eau avant de la planter. Il lui faut une terre légère, drainée et riche. Donc n'hésitez pas à rajouter du sable si votre terre est un peu lourde, et du compost et de la matière organique pour lui assurer un bon démarrage. On va rajouter le compost au fond du trou de plantation. Alors c'est une plante qui peut devenir immense puisqu'elle peut monter au moins jusqu'à 6 mètres. Donc ici sur la pergola ce sera parfait. Elle viendra se mélanger avec le petit rosier grimpant qui est derrière. La floraison est blanc crème, certaines variétés même ont une fleur jaune. Et le feuillage est superbe puisqu'il est persistant, vert foncé. Il prend des teintes rouges au printemps et vert bronze à l'automne. Voilà, c'est bien ameubli. On va le sortir. Voilà, je vais défaire un peu les racines pour qu'elles arrêtent de tourner en rond dans le pot et que la plante s'installe mieux. C'est une plante qui résiste bien à la sécheresse, mais il sera important quand même de l'arroser régulièrement, à peu près une fois tous les 15 jours pendant toute la période de végétation, pour avoir une jolie plante. Elle réussit très bien en pot aussi. Il faut lui mettre un bon terreau, riche et bien pensé au drainage, donc toujours un pot percé, une couche de billes d'argile, le petit feutre pour retenir le terreau, et ce sera parfait, elle sera là pour longtemps. En pot, comme elle est gourmande, vous penserez à faire un bon surfaçage tous les ans au début du printemps. Au début, vous devrez l'aider à s'accrocher sur son support et ensuite, elle se débrouillera toute seule grâce à ses vrilles. On tasse légèrement. Voilà, une petite cuvette comme toujours pour retenir l'eau d'arrosage. Hop là. On arrose abondamment à la plantation. Et puis le seul entretien, ce sera une légère taille en fin d'hiver pour lui garder sa forme. Et comme j'adore son parfum, j'ai pris un pot et je vais en mettre un deuxième sur ma terrasse.